Reit, dyma beirniadaeth i chi a gystadleuaeth Dweud Jôc. Wel, nawr yn gyntaf gael llongyfach pob un ohonoch chi am gymryd rhan yn y gystadleuaeth hyn. A mae rhaid fi weid, nes i mwynhau pob un ohonoch chi. Nawr, beth o'n i'n edrych amdano? Wel, o'n i'n edrych am rhywun oedd yn gweud y joc yn glir ac yn egur, a rhywun oedd yn mwynhau perfformo y joc. Hwna'n bwysig iawn. A beth o'n i'n hoffi oedd bod chi yn amseru wedyn y punchline ar y diwedd. Da iawn i chi gyd, dalwch ati, a pan ffindwch chi joc fach, sgwennwch chi lawr. I ddach chi wedyn erbyn y tro nesaf. Beth mae Dafod yn gwisgo pan mae'n oer? Menig! 3. Beth yw'r hoff bwyd ein ysyried? Sa'n gwybod. Raspberry. Beth mae adeiladwr yn fwytau brecwast? Dwi'm yn gwybod be mae adeiladwr yn fwytau brecwast. Wyta brics! Be yw'r hoff ffrwyth Dafod? Melys. Sut mae Gwenyn yn mynd i'r ysgol? A fe bwrs ysgol? Pa gi sy'n hoffi golchau wallt? Sa'n gwybod. Siampwdl. Pam y lot o arfeiad yn corsi y ffalt ac sy'n eisiau mynd o arch y dŵl? O, da iawn. Beth ydych chi'n ei alw'n eliffant mewn lift sound? Beth ti'n galw dyn tan o Sbaen? O Zef. Ble mae Barbie yn mynd ar ei gwyliau? Dwi'm yn gwybod ble mae Barbie mynd ar ei gwyliau. Dol y gallau. Pam oedd y tod yn cochi? Achos y si, wyd! Be wedodd y dreifwr bws wrth y broga? Hoppwch arno. Beth mae ysbryd yn nosoi off ei wellt? Siampw! Mae Dafod yn mynd i torri gwallt. Yn y bar o bore. Beth ti'n galw mater dan y dwch? Matering. Lle mae Benyb sydd yn ofan llygod yn byw? Pen cader. Pam oedd y buwch moyn mynd i'r ochr arall? Dwi'm yn gwybod pam bod y buwch eisiau mynd i'r ochr arall. I mynd i'r movies. Be yw hoff mis defaid? Mehefin. Beth wyt ti'n galw dogi gyda coes wedi ei phlygu? Wonky! Be yw hoff gêm crocodile? Snap! Ha ha! Yn drydydd, mae Thomas. Yn ail, hanner ail, mae Nel ag Annie Grieg. Ac yn gyntaf, mae Arthur. A llongyfeilliadau i bob un ohonoch chi sydd wedi cysylltu.